А ӧні финн-йӧгра войтырлӧн выльторъяс. Салехардын котыртісны «Ямалица» фестиваль, мый сиисны Арктикаса модалы. Та дырйи аньяс восьлалісны сцена кузя вужвойтыр костюмъясӧн, мый мичмӧдісны аслыспӧлӧс рӧм да серъяс. Кыдзи татшӧм гажъяс отсалӧны видзны да паськӧдны ас войтырлысь культура, висьталас Елена Хозяинова. Паськӧм, серъяс, баситчанторъяс. Костюмлӧн быд юкӧн вӧчӧма ки помысь. Та вӧсна ӧти платтьӧ либӧ дӧрӧм вурӧм вылӧ мунӧ некымын тӧлысь. Ассьыныс кӧлуй чукӧръяс петкӧдлыны Салехардӧ воисны Ямал кытшысь 70 дизайнер да киподтуя мастер. Показали людям. Ми петкӧдлім йӧзлы ассьыным кӧлуй, мыйӧн ми петкӧдчам сиктса сцена вылын. Талунлы лӧсялана кӧлуй да сцена вылын петкӧдчан паськӧм и быть ямалса рӧмъясӧн. Подиум вылын петкӧдлісны 200 сайӧ костюм. Мария Колясниковалы фестивальын медводдза места босьтӧм лои виччысьтӧмӧн. Я прям вдохновилась. Меным окота вӧлі уджавны. Зэв уна енбиа йӧз, найӧ, кодъяс уджалӧны национальнӧй кӧлуйӧн. Паськӧмыс зэв мича, вышивайтӧмыс, серъясыс, ставныс молодечьяс. Важ нога вурӧм медбур костюм дасьтіс Фаина Пяк, а сцена вылын петкӧдчан медбур костюм нимпасын лои Альбина Королёва. В этом году их больше, интереснее. Таво фестивальӧ унджык йӧз пырӧдчис, и окота, медым киподтуя йӧз юксисны ӧта-мӧдныскӧд кужӧмлунӧн. Кор ӧтияс петкӧдлісны мича паськӧм, мӧдъяс ньӧбасисны ярманга вылын. Быдӧн вермис пырӧдчыны и мастер-классъясӧ. Тані позис вӧчны бисерысь браслетъяс либӧ мастеритны кӧр сюрысь подвескаяс. Чтобы она была гладенькая. Посмотрите, она меняет структуру, и она становится как камень. Ичӧт гӧсьтъяс вермисны ворсны Ямал мусерпаса монополияысь, войвывса войтырлӧн ворсӧмъясысь да юрпесанъясысь. Фестиваль бӧрся веськыд эфирын видзӧдісны став Россия пасьталаысь 25 сюрс сайӧ морт. Водзӧ вылӧ «Ямалица» кутас мунны кык вонас ӧтчыдысь «Душа тундры» гажкӧд вежласьӧмӧн.